Ustedes no saben la cancionzota, o como decimos aquí, el petardo que estoy escuchando acá. Pronto Juan Carlos Coronel lanzará lo que será Cartagena, tesoro y leyenda. ¿Ustedes quieren escucharla? Pues vamos a las calles y también pongamos a los cartageneros y a turistas a que la escuchen. Vengan conmigo. Suena muy a Cartagena. Cuando pises su suelo te sentirás Sí me gusta. ¿Te gusta? ¿Te gusta? Está linda. tierra de fantasía. Y me imagino como un comercial así de Cartagena, mostrando las playas, las murallas. Tiempo se Sí, quedó está muy dormido. linda. Me transporta, o sea, definitivamente escribe Cartagena. Cuando pises su suelo te sentirás diferente. Tierra de fantasía única. Buena. Historia su hidalguía donde el tiempo se quedó dormido. Súper chévere. ¿Te gustó? Sí. ¿Te gusta? Me gusta el ritmo. Así como bailarín de salsa, así. Sí. Literal. Arriba, Exacto. todo. Su historia su Espectacular. tiempo se quedó dormido. ¿Qué Sí, tiene ritmo cartagenero. Ahora el pasecito. El pase Un ya. pasecito de una. Única como su gente. Su historia su hidalguía. Literalmente en la portada de un comercial, marica. Un spot. Literalmente. Pasecito. Es Cartagena bella con sus callecitas repletas.